Muy buenas a todos y bienvenidos a la video review de la réplica que estáis viendo ahora mismo en pantalla. Es la M014 de Ares, también conocida como Honey Badger o Amoeba. Hace tiempo hicimos un video review pequeñito, o más bien dicho un unboxing, y hoy queremos darle más extensión y explicar todas las partes, las cosas buenas y las cosas malas que tiene la réplica, y explicar un poco por encima cuáles han sido nuestras experiencias con ella. Lo primero que veis es aquí la réplica en sí. Os puedo decir que el cuerpo está hecho en dos materiales principalmente. Polímero, en el que vamos a encontrar que es todo el recibidor y el cuerpo en sí, el cargador, el pistolete, parte de la culata, sin contar los raíles, que son de metal, y las alzas, que son abatibles, como veis aquí, que también son de exactamente el mismo polímero que el resto, aunque un poco de peor calidad. Sin embargo, tanto el silenciador como el cañón como el guardamanos son totalmente metálicos. El raíl, como ya he dicho antes, es enteramente de aluminio o de una aleación parecida, mientras que los raíles son enteramente de plástico. La forma modular que tiene, así como la ligereza por los huecos y toda la forma que tiene en sí el guardamanos, que me parece preciosa, hace que sea muy fácil poder poner cualquier tipo de accesorio en cualquier raíl y poder intercambiar entre quitar, poner o lo que queramos a través de estos boquetes y los tornillos que trae la réplica. Sin embargo, una vez quitamos la rosca del silenciador, vemos que debido a la disposición que tiene tanto el guardamanos como el gran silenciador que sale de él, hace que el cañón quede flotando, sin nada que lo aguante, por lo cual se traduce básicamente en una pérdida de precisión y estabilidad, ya que las vibraciones del gearbox se transmiten directamente al cañón, haciendo que éste vibre ligeramente a la hora de disparar. En cuanto a la potencia y forma de disparar, esta réplica es impresionante, debido a que en el gearbox tiene un controlador de tiro electrónico. Se puede regular a través de un dispositivo que vende Ares aparte para poder transformar ráfagas en disparos continuos o semiautomático en ráfagas. Otra de las características de esta réplica es que viene con una guía de cambio rápido de muelle, por lo cual no tendremos que abrir toda la réplica para simplemente extraer y cambiar nuestro muelle para una potencia mayor o menor. Para ello, usando una llave Allen como esta, que veis aquí, tendremos que quitar el pequeño tornillo del fondo que os dejaré en pantalla. Para ello, introducimos, aunque cuesta un poco y os recomiendo que sea una llave más larga, introduciríamos y empezaríamos a darle vueltas. Una vez quitado el tornillo del interior con la llave Allen que hemos mostrado antes, esta pequeña pieza saldrá sola. Y lo único que lo unirá será el cable, que hay que tener cuidado de que salga por este boquete que veis aquí. Con cuidado lo sacamos, dejamos la pieza y nos deja al descubierto el sistema de cambio rápido de muelle, que usando otra llave Allen mucho más grande, empezamos a darle vueltas y vueltas hasta que consigamos sacar el muelle. Y aquí lo tenemos. Una vez sale la guía y nuestro muelle, y ya podemos cambiarlo por el muelle que queramos. Para volver a poner el compartimento en su sitio, tenemos cuidado a la hora de poner el cable para que no se pince con absolutamente nada, y volvemos a colocar el tornillo ejerciendo bastante fuerza, pero sin pasarnos, ya que es el único punto de unión de esta pequeña pieza de la culata con el resto de la réplica.
La batería se aloja en el mismo compartimento que hemos quitado anteriormente para acceder al cambio de muelle rápido. Simplemente, como veis en pantalla, quitamos la culata y la pequeña tapa que protegerá nuestra batería. Tras esto, meteremos la batería y la conectaremos, teniendo mucho cuidado después de cerrar la tapa que no quede ningún cable entre medio de la guía de la culata, ya que si lo pinzamos podríamos llegar a romper o estropear nuestra batería. Visto ya cómo cambiamos la batería y cómo cambiamos el muelle, vemos que este compartimento es demasiado pequeño. Por ello, nos fuerza a usar baterías tamaño Ampeg, que son tipo lipo. Obligatoriamente y únicamente tipo lipo, ya que no existen otras en el mercado con este tamaño. Esto nos deja un presupuesto bastante cerrado y no nos deja usar baterías que son más baratas y más comunes, como esta por ejemplo, ya que su tamaño lo hace imposible para que quepa en este hueco. Para ello, nuestros amigos de AirTech Studios nos han enviado un paquetito. Se trata de una serie de piezas específicamente diseñadas y fabricadas para la gama Amoeba de Ares, concretamente para los modelos AM013 y AM014. Estas piezas nos ayudarán en las pequeñas fallas o problemas que nos puede dar y ya hemos comentado de estas réplicas. Se trata de un estabilizador de cañón y un alargador de batería, que van a mejorar considerablemente esos puntos flacos de nuestra réplica. Para instalar el extensor de batería vamos a hacerlo exactamente igual que con la pieza original. Para ello vamos a probar con una batería que antes no entraba, que es una batería lipo tipo normal, como ya he dicho antes. La metemos, la conectamos y cogemos el extensor. Como vemos, los cables ahora quedan muchísimo más sueltos y el borde de la batería que quedaba fuera, ahora sí entra. Colocamos primero la parte de arriba y hacemos una ligera presión en la parte de abajo. Ahora lo único que queda es introducir los rieles de la culata, hasta que escuchemos ese clic. La única pega que hay de esto es que la culata se queda originalmente en esta posición, sin poder meterla hacia adelante, pero no creo que sea un gran problema debido a que lo que estamos buscando es una mayor concentración de batería y un mayor estoraje. Para instalar el estabilizador del cañón, primero tendremos que quitar la rosca del silenciador y a continuación introduciremos la misma pieza en la parte frontal. Haremos una ligera presión y quedaría totalmente puesta, sin ninguna rebaba ni borde. Ahora simplemente volvemos a colocarlo y volvemos a enroscarlo. En cuanto a la compatibilidad con otras marcas de cargadores del mercado, vemos que la Amoeba es bastante flexible. Con los cargadores que tenemos, si veis en pantalla, no hemos experimentado ningún problema de alimentación excepto con el Hi-Cap de AGM y algún problema de estrechez con el Hi-Cap de The Voice. El resto funcionan como la seda.
Como veis, la diferencia entre usar o no un estabilizador de cañón es bastante significativa. Disparando a una distancia de 10 metros más o menos, podemos ver que la agrupación con el estabilizador es mucho mayor y la dispersión vertical se reduce considerablemente. Esto en largo distancia nos va a dar una mayor precisión. Una vez repasadas las características, deficiencias y posibles mejoras de esta réplica, esperamos que seáis capaces de sacar vuestras propias conclusiones, que os haya servido y sobre todo que os haya gustado. Nos vemos en la próxima.